Awe nos a kumpli ku nos piskadónan. Awe nos a kumpli na tira kuater fat buoys den nos awanan teritorial akinan na Aruba. Na desèmber nos tabata tin un momento unda ku nos a dialogá ku nos piskadónan i nos a hasi promesa unda ku nos lo bai tira seis fat buoys den nos awanan teritorial. Awe e seis fat buoysnan a wòrdu tirá den nos awanan teritorial i esaki ta nifiká ku Minister Cecilia a kumpli ku nos piskadónan. Un invershon den nos piskadónan, un invershon den nos hendenan. Awe ta un dia úniko, un dia speshal, selebrando tambe e Dia Nashonal di Piskadó. Nos awe konhuntamente ku Paradero Alex Monzur, pero tambe Kapitan Aito a subi lamá ku kuater fat buoys i nos a tira esakinan na Zeewijk, dos na kabes di Aruba i un na nort di Aruba, aksesibel pa nos piskadónan. Pasobra den e diálogo lokual ku a resaltá ku ta esnan ku ta hasi e aktividat di peska pa hòbi, pa rekreo, pero esnan ku ta hasié komo ofishi pa pone pan riba nan mesa, mester tin akseso na e fat buoysnan aki. Esaki ta algu pa nos piskadónan, pa tur piskadó sin ekskluí niun di nan. I awe nos a kumpli ku esaki i nos ta sumamente kontento pa kumpli ku nos piskadónan. E parti operativo awe tabata tin hopi hende tras di esaki. Nos kier a gradisí Kapitan Aito, nos kier a gradisí Alex, nos kier a gradisí tur esnan ku a forma parti di e kordinashon di e parti operativo di e proseso aki. E ta un proseso kordiná. Nos a subi lama ocho ora i mei di mainta, nos a drenta bèk sinku ora di atardi. Manera nos a indiká e olanan i e laman tabata fuerte, pero nos kompromiso ku nos piskadónan ta mas fuerte. Ke men pabien na tur nos piskadónan, pabien Aruba, Minister Cecilia a kumpli ku boso.